Na mukiyoga baso. Reka ndabaramutse. Mwaramutse jama. Muraho. Je mbona bwakeye. None ko mbona ugenda uryagagura umugore nibiki? Ariko rata yasa amashenga tutugiyemo. Ibyo nta muntu akibikora. Karo, gute? Madamu n'abana baraho. Ego baraho. Atari ko rafiki yako wamuhevye. Sha, naramuhevye kweri. Nzoraba ndahaca. Ahubwo numvise abidoga yuko mutajana umwana ku rucanco. Ibyo byo nibiki? Urucanco yarosha akivuka, ubwo ntirukwiye. Nubu twe tugiye mu masengesho ukagira iyamuremye ntimubona gusumba urucanco mutubwire. Aho nta n'isoni ga yemwe. Burya uwo mwana ni muzima n'ukuri kw'Imana. Isoni ziki? Ugira ngo urucanco dutuma aba muzima kurusha amashengesho tumuzinukanamo. Karo, oya nawe urarengeje. Ushaka kuvuga yuko izo canco zitomubwira nabi. Amasengesho kweri? Mbega muzova mu kutamenya ryari? Erega Karo, ntitwose bitubwira neza. Kuva umwana akivuka ategerezwa gucandagishwa kugera ku mwaka n'igice. Baba bariko baramukingira ingwara zitandukanye, ari ubukangwe, ari rudadaza, ari agasama, inkorora yakanira, ingwara zo gucibwamwo, eka n'izindi ngwara ntiriwe ndavuga zose. Ivyo bituma umwana agira amagara meza adasubira kuguma agwaragurika. Nukuri nturinde uvuga byinshi, ndatahuye ko utajana umwana ku rucanco aba ari kumugirira nabi. Yemwe na jewe ndanyuzwe. Mbega bacandagira hehe? Nyaragasa kuri rirya vuriro riri impande y'iwanyu n'ubu ndahaciye bariko baracandaga. Ibibazo vyose ufise uza kuvaho babiguhereye inyishu. Wewe uza gupfa kubabwira yuko aheruka urucanco akivuka. Yemwe ejo inkoko niyo ngoma tumuzindukanayo. Mbe wari uzi yuko nawe amuremesha Kiyago Matiyasi ko yabitubwiye tunka kuvyumva? Oya, ejo ni kera. Reka tuhebe niyo twari tugiye, duce kw'ivuriro batubwire ibikenewe byose kugira umwana wacu asubire gucandagwa. Karo, nukuri urakoze. Ico ndakwemereye nuko ngiye kubwira abavyeyi bari bameze nk'uko iwanje kwijukira umugambi wo gucandagisha ibibondo kugira ngo dukingire ubuzima bw'igihugu n'abakibamwo. Gukingira umwana no kumukunda no kumutunganiriza amagara meza. Urukingo rukingira indwara zikomeye kandi rutuma umwana akura neza. Naho uba waratinze kumujana gukingirwa ntaco bitwaye. Genda ku kigo c'ubuvuzi kiri hafi yawe, abakozi b'amagara y'abantu baragufasha gusubira mu rukurikirane rw'inkingo atangorane. Ntutinye, ntutinde, urukingo n'ubuzima. Ubu n'ubutumwa bwa Prime Channel TV bufatanye na programu yagutse yo gukingira abana mu Burundi, PEV.